Non ajo apor, non ke porphai isi ra chitiman lo jo. Nelitum dak Diphu Police Station along non kanghong nangphrong athe abang lalo. Inut a-Karbipi dak Diphu rongsopi alongsi sai choklem bom. Alangliphan inut akurja amia. Amen non amat nangkethan abang ke pine Soriful Islam pusi kipu. Amen abang ke latum peklardak delang nangthan pameme. Sita, mia amonit lo, labang ke klardak lo. Hala inut a-Karbipi abang sai choklem pen methang ahem chedam bom ahut anung pen dun kedok kedok amatsi atengkheng dunlo, lapen meklangno keklemji aphansi bor-ilo. To halaso ahut alangli hang serser amatsi tebok terai atum cherap dunji aphan bor-ilo amatsi laso apor ahut aparok abang, amia abang, mobile phone thi ponjok ma ha katjuilo. Lasi non dak nelitum FIR kipi kadokave kacherap dunji aphansi vanglo. Ta dak theklong abang ke police station along, police atum abang a-ot henodak. Jasemet dak akesung keboi alam kacherap dunji aphu kalisi dak abang ke la kerap dunji atum aphansi non kangchekji aphansi abang bor-i thurong lo he. Muhet dak abang lam dosai lo, chingchek derder lapu angdeng ta dokok lo. Ta non abang ke FIR abang pi-et lo. FIR copy abang nelitum longlelang. Non nelitum inghongkok lo, lasi FIR copy longle tik abang ke nelitum ta dak pen abang ke damlo dakpo. Si Diphu rongsopi along emethang adim along amat sitame Karbipi atum sai kachoklem pen hem kachedam la ajo apor abang lapu-an kasiksak lo pu abang ke manghu thumeme lo. Jokvan avedetlo. Non het si lang-ok hithi along ta inut amia pen lapu-an alam keklang lang sita non het ta ko kun song cheman thulilo jo. Lahelo dak isi abirta keheno abang ke Diphu rongsopi along. Sai choklem pen hem dam bom jalo. Amang ke Panbari pensi so monit nangkedun. Ke nelitum ke bang ke bangphli ajalo, anke nephi chepu chelang bomlo, kopi amonit si nangdun bom ma pu jalo, anke railway pen parlo. Dak Boro arong pen nelitum bang ke dak bangphli chekak daklo. Anke ne bang pu hem asi chedamlo, anke nephi tos bang chepaklan anlo, nephi pu cheklan pon bomlo, kopi amonit si nangdun bom ma hadak pen ta pu jalo. Amang ke nenung pensi mane sandal nangkekadun arki charjulong lok jalo, anke nenung pu cheklanlo, choilo nangke gamsa le lapu nangperdun bom le nelong nangkekadun aretlo pu jalo. Mathang the ke bai do jat ta kali ke pu jalo, aphi ngin ta kevang paprap bom jalo. Ke ne hem atovar nat kachisui long ke laso amonit ke la gamsa lapu nangkepersi ningho nangkedipji pu jalo. Amang ke laso ningho nangkedipji abang ne bang ningphun lapu long ke ning lason along si nangbur het si nangkevung jalo. Nano, nangkevung ke? La ne chethok si nangvung hetlo gamsa pen. Amang ne bang ke kehang pen jat pen pu ekdom kephuk ajalo, amang ke nephan bang ke ekdom pu nangbek kangphin ma nephun si nangthi pon joklo. Ma kehang kehang long ke rong isi si nangthordun si nangcherapdun thulo. Amonit amen koson lapen son? Amonit amen ta chinine, thek ta theklongle pin lang amonit aphan ta. Pin lang dei. Pini si first lang. Nanglitum arong asor lapuson ke kali bo? Kali. Oh, amonit ke parok ma? Mia ta ho amonit ke. Nangli bang nangpakholom ani? Neli bang mane lapusi nangkangbe kanglo mati. Neli bang phuk aret lo anke lapusi nangkangbe kang jalo. Dolo gamsa pen bang nangkesansi lasi neli bang ke lapusi amonit aphansi kephuk jalo. Mane aphan nangpakrep aphansi. Oh, amang ke i alang bang chohan e-ong amat anke hala ne ta kehang pen pen lo mati. Amat nangchohan e dam ekdom arje pen nangbe kangphit lo nephan bang. Anke mobile bang nangthi pon joklo. Te komatsi nangphan nangkerapdun thulo? Rong isi si nangkerapdunlo. Rong isi ekdom ne hangret hangret amang ke rong isi si nangcherapdunlo. Kenep long cheklo. Amonit aphan ke nep, nep longlo? Nep longlo. Mia amonit ha? Mia tho amonit ke. Ni isi alam atula. Non laso mi aphan nep cheklo, lasi nangli ahin pen non kopilo kehang na? Nangli kopilo kamatha ke? Kematha mane laphan bang e pine nangpo pajok nangnelo pulo. So dak akangsai pi nangpo.